lajang buki sabi di awak rumpui di urang ba itu bana bacinto rumi dari muko sampai kabulakan yo bedo sabana bedo bana de manjago yo rumi sabana rumi ibana de manjago sapan untu do palajang buki sabi di awarumpui di urang ba itu bana bacinto rumi dari muko sampai kabulakan. Ayo bedok karambi condong batang dawa iyo malang juang untuang den malang iyo lakan nasib ladi nasib di badan surang di ungguan denai jotabu alang kanan babarikan oh tahu denai dahulu alangkah denai katokan denai apa gakarambi acono kabualai kapara urang tadorong denai kasih tadorong aki yang denai manasa surang. Iyo malang juang untuang den malang iyo lakan nasib ladi nasib di badan surang di ungguan denai jotabu alang kanan babarikan oh tahu denai dahulu alangkah denai katokan denai apa kakarambi acono kabualai kapara urang tadorong denai kasih tadorong aki yang denai manasa surang. Baik, terima kasih dulu buat Uda Pardi, thank you.